wa ka hai ba ke tlatwa bothateng bona ke re hai ba ke tlatwa hai ba ke tlatwa modimo wa ka hai ba ke tlatwa bothateng bona ke re hai ba ke tlatwa hai ba ke tlatwa modimo wa ka hai ba ke tlatwa ke wena a tsebang fatshe mathata batho ge ntse re kopa ho ntatega masedi modimo ke ntse ke re ke ne ke jwetsa ngwanela weso jeri ka mane kare ha ke re khumameng ha re khumameng re bua le ntatega masedi modimo ka jwetsa mohlwahlwaedi wa lefatshe lena ka o fela ntate mmuso tsamayang ka koloi ya meleko ka bo jwetsa ka re ntho o di malefatsheng mathata ke ana re hlwele godimo namane e tlatla ya ka tokwen ke re ha e ba re tlatswa baruti ba godima lefatshe ke isang ka hanong le ntse le bona gore lefatshe ke lena le a tetebela ge maketseng se ka bala swaswa baruti ronnawe tate mmuso ke re lefatshe lena ha o ntse o le pota o shapile ka ya khuberu ntse ke tshwakere ya molomo mo khuberu o gatalla batho bana ba hodima lefatshe ke ntse ke le teng mogana sefako ke ntse ke re hobane o mohlwahlwaedi o tsamaya hodima lefatshe monna wa eso teng mane a tsamayang tlase natlala ha solo a palama mokgapekgape koloi tse kgolo ke ntse ke re le nne le gapele e be ko hobaneng ha ke tshwakere ntate modimo ke ena a tsebang ke ena a tla hlola meleko ya teng modima lefatsheng ke ne ke jwetsa dikgosa tsena tsa batlokwa ka di jwetsa ka re le tlenetie jwale ke bua setlokwa re a itshita ka mona ka tekeng ha ntse ke tshwakere le nkinela diatla manyabolong jwale le tsebang fa monyampase ntse ke le jwetsa holo moletwa o teng batlokwa moletwa o teng moletwa ha re eng ne ke tshwara ke ne ke jwetsa ke thusekonyela morena wa batlokwa godimo mokgotlo nthabeng ke ntse ke re ke phamisitse matsoho morena sefako namane e tsheta ke tshepile ntate ga masedi modimo ke ntse ke tshwale ha motho a ka mpheisa kgang o tlo shebeng ka etsa pontsho a sefapano ka matsoho a mabedi ke a foka sebakeng namane e tsheta ya dikgwaedi ke hopotse ngwanena wa eso ke ntse ke re mahleu sekonyela o ntso theoela natala ha solo ke itse o ska ba bapalla mariking ha o theoa sane tsela tsela di matsedintshete dinakeno wa eso la mfounela tsatsing lena la ka january namane e tsheta ya ka tokeng o etsa jwang ke hatile ka mmabo mo ke bua le ntate ga masedi modimo ha ke ntse ke tshwa ke re disampa di fihlile o tlokwa bona ntho o di malefatse batho ba eso ba ya le metsi shaba ntho magaleng owe o di malefatse lena ho tata o di malefatse lena ho tata Jehova wa ka tata Jehova wa ka hai ba ke tata ho tseba wena fela ke re hai ba ke tata ga masedi wa ka hai ba ke tata tate ho boima lefatsheng ke re